Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Bang Agus Pujono sama Bang Andi, mengobati batuk yang sulit disembuhkan. Bagaimana Bang Andi, mau pengen tahu? Iya, pengen tahu caranya gimana itu. Oke, kemarin belum jelas ya Bang Andi? Kemarin belum jelas kemarin. Oke, saya jelaskan. Tapi ya lumayan juga sih minum teh, agak mendingan batuk saya. Belum sembuh total? Ya belum sih. Oh, nah sekarang gini Bang Andi. Ini teh kan Bang Andi kan? Iya. Ya, jelas kan? Jelas. Nah, ini kepada pabrik tap, saya minta maaf ya bila ada kesalahan ya. Nanti dititik kembali. Cara menyembuhkan batuk yang sulit diobati dengan obat apapun sulit, batuk berdahak, batuk kering, caranya begini. Taruh ya. Nanti kalau udah ini kan udah reda, minum lagi begini. Nah, kata kan reda. Kata lagi, minum lagi gini. Reda, minum lagi begini. Lakukan berulang-ulang, insya Allah batuknya akan sembuh dan insya Allah nggak kambuh lagi. Itu berulang-ulang ya, mungkin sampai habis 3, 4 botol, 5 botol sembuh ya. Mudah-mudahan pabrik tap ya selalu maju dan barokah, semoga jaya dan semoga jadi inspirasi untuk menyembuhkan penyakit yang sulit disembuhkan. Nah, bagi sahabat-sahabat yang punya penyakit sulit disembuhkan dengan cara apapun, nanti akan saya kasih tahu caranya bagaimana menyembuhkan penyakit diri pribadi maupun orang lain tanpa obat, tanpa sababiah. Oke, setuju gak? Oke, nanti lanjut. Subscribe ya video saya, ya, bunyikan loncengnya berlangganan. Biar tahu apa yang saya upload. Warisan leluhur kita sebagai bangsa Nusantara. Tetap kita bersatu, tetap kita gali budaya leluhur kita. Oke? Selamat malam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.